Hello guys, jotono no phung kaham tei lamsogo ani YouTube channel o. Jara je o channel o subscribe khaiko, subscribe khlai ridi tei bell icon no click khainani ta pokdi. Tini teisa ang nokni bagwi haino hai vlog kwtal tubui phaikha. Tini vlog hwnkhe chwng tabuk mwsana thanglai tongo, cover dance khlai tongo, gaboni shoot khainani. Nokno hai tei okhorwi tongkha, ekon pura ready wngjak. Ready wng paikha, tak thalainai, nokno phunuknai. Tei norok o video chajak hwnkhe like rok khaidi. Tei chwng tabuk eko video khaina bagwi okhorlaikha nokni, para o no khlai sinai, tang khe watwi weather hamyani bagwi problem wng tongkha. Miya khaina kok tongma se watwi mang sapung wai khlai manliya. Tini khlaikha nokha rok kisa hamya watwi. Abono hachal khailiya, tini para o no khainani hinwi tongo. Khe nok nai mannai ang boro boro khai tei bahai khe khai. Chwng tabuk eko lama ordek o sokpaikha. Hwnkhe ani logi borok tongo, sabo video khlainai tei tamo nai phunuknai. Hai himbai khe do kisa. Do oglongni khai. Chwng tinjona no video khlaina phalaijak. Tang hwnkhe watwini bagwi ko twi kheto kuplung twi manse. Aboni bagwi nogo gana o khaisina tangkhe watwi rok wai rwkhe bechal wng thani bwle aboni bagwi no. Guys, hwnkhe ko mo location nai tongo, bwtwi wngno ko cameraman khai obo. Hwnkhe location rok nai tongo. Kheto o twi kuplung se watwi wabwi. Tini bo watwi wabani himani waliya hai phano. Hwnkhe ko mo khe music director. Bo khe music ni do bo khe phunukhe bai kisa. Ani bai si. Music director, hwnkhe ang boro boro khai phunuknai. Norok o cover dance hwnkha ani channel o nuknai. Ani channel bo wngkha Payal Debbarma. Norok jodi naithokjakha hwnkha like, share khlai di. Tei teibo cover video rok naina muchungo, vlogs rok naina muchungo kha comment khaina ta pokdi tola. Tola jeswk comment kuplung khai rw aswk ang video khlainai. Chwng tabuk khe ko lama o sokpaikha khlainani hinwi. Hwnkhe aro borok da tong nai gana, borok tong hai khlai chaklak, borok kwrwi khlainai. Hwnkhe norok nai tongdi sak tai like rok khaina ta pokdi. Guys, hwnkhe chwng tabuk location mankha khainani, eko oro khlainai. Full ma tai oro hwnkhe samtai simi si kwbangma. Nokno phunuknai samtai bwswk bang. Samtai bising bising mwsanai ang. Eko samtai mangsi kwbangma. Hwnkhe tei ko han logi tongnai rok phunukna tongmani. Kono hari borok hwnkhe mo hwnkhe cameraman, mo hwnkhe music director, ko music rwnai. Borok kwnwi logi hwnkhe ang khai mwsanai ta. Photoshoot khaina nai ko photoshoot. Ya photoshoot khaina muchungnai. Baba khaijak phaimano. Baba contact khaina hinkhe bini YouTube channel tongo. Runa Debbarma hinai. Ar search khaina kheno. Mano ne baba contact khaimano. Ya photoshoot khaina muchungnai. Cover video khaina muchungnai hinkhe baba khaijak phaimano contact khaimano. Tai mwsama bo complete wngkha. Tai norokno ang phunuknai. Guys, norok jotono o video no naidi, tai naithokjak hwnkhe tola comment khaidi. Tei bo oko video ang khlainai, norok naithokjak hwnkhe. Hwnkhe ko uklogo vlog khailai tonglai borok. Vlog khailaio. Hwnkhe chwngbo khai nogo kiphil tongkha, paijakno. Tai kisa tongkhu, abo khailainai. Norok jara je cover dance khlaina muchung tongnai rok khlai mano, hwnkhe camera bo bara nahai mano, anytime mano, hwnkhe bono khe sanai, sagare. Ha, camera bara nangnai, je cover video khaina muchungnai khaijak phai mano, contact khai description o rinai. Ang rinai ko, tai bo bai jephuru phano khlai mano, te camera rok phano nang hwnkhe sai mano, bo anytime mano khlainani. Rok tabuk khai kom sabai kha. Tabuk photoshoot khainai nokho. Tabuk borok thwnglaio. Photoshoot. Photoshoot khainai, photoshoot. Je photoshoot khainai muchungnai, bo bai contact khai mano. Bini channel ni mung kha Ronald Debbarma. Je photoshoot khainai muchungnai, bo bai khaijak phai mano eko. Belai khe leng suka video khlai phaimani paikha, tobo watwi rok waliya tini belai khe hamka complete wng paikha tini. Miya khaina hin tongmani, phiya ba miya watwi sapung wakha. Je somoi maya hwnkhe tini phatsa watwi thangma bising khaina haikha. Hwnkhe abono kisa no vlog khaisinai ang. Tei kaisa wngkha tongo cover dance, abo hwnkhe khlai maya wng tongkha, tang hinkhe jora bo kom wng tongkha tei watwi bo wanai tongkha. Jodi khaimankhe ba tini khainani chaichoknai. Nai tongdi paithak jora tei tabuk tei kaisa shoot khlainai. Obo hwnkhe ani channel o rilglak. Obo hwnkhe iko cameraman ni channel o rwnai. Nuk manai norok. Hwnkhe duita shoot no paikha tei no kiphil tongo. Watwi bo pene pene kwlai tongkha, dopra kapra sima khaisio. Kaisa hwnkhe ordek chingsuo tei kaisa hwnkhe full no khaimankha. Ye watwi phai tongkha. Watwi thak bai khe khaimankhe khaisinai, kebo khe khwna rogo khaisinai. Tini ni vlog aswk no tai norok cover dance dati no nuk manai, o video hwnkhe ani channel o nuknai. Tei jora je channel o subscribe khlai kho khlai rwdi tei bell icon no click khaina ta pokdi. Like, share, subscribe khaidi, jotono no hambai.